Saluton carai. Hodiaŭ mi volas montri al vi mian kolekton de kartaroj. Kiam mi estis pli juna, mi lernis ludon. En la angla oni diras aŭ nerds aŭ Dutch Blitz. Esperante eble oni nomas ĝin Nederlanda Fulmon. Pro ke mi tiom amis tiun ludon, mi dum mia tuta vivo preskaŭ collectas cartarein. Do hodiaŭ mi montros al vi mian collecton. Unue estas du cartarein kiu estas maldecaj. Do mi ne montros tiujn, sed mi povas montri al vi la flanko diras por plenkreskuloj. Mi havas du. Mi intencis doni unu al mia frato, ĉar mi pensis ke estus amusa, sed mi forgesis doni ali. Kai nun estas iom malfrue. Mi havas du kun. Mi ne certas ĉu estas esperanta nomo por ĉi tian hundon, sed estas bela hundo. Estas bela hundo. Haha. Ne estas verda stelo, sed estas blua stelo. Do estas kelkaj kiuj estas iom enua. Tiri estes la desegno estes kutima por kartoj anka tirin la same. Mi havas tiom da kartaroj, ĉar la ludon Nederlanda Fulmo por ludi ĝin ĉiu homo bezonas sian propran kartaron, la tutan kartaron. Ĉiu homo uzas plenan kartaron. Mi esperis iam mi havus la chanson ludi kun multaj homoj. Tio neniam okazis, sed mi havas tiom da kartaroj. Iom da ili ankoraŭ estas en siaj pakaĵoj, ĉar mi neniam bezonis ilin. Mi havas unu kiu havas la nomon de Nigra Barbo Pirato. Mi havas unu kiu havas la flago de Usono sur ĝi. Kiam mi estis juna, tio estis unu el la kartaroj kun kiu mi ludus Nederlandan Fulmon. Mi ŝatis uzi la kartaron kun la flago de Usono. Ĉi tiu kart estas de la filmo Labirinto? Tio estas unu el mia plej ŝatata filmoj. Mi amas tiun filmon. Tio multe mi amas tiun filmon. Kaj tiu estas de Myrtle Beach en Sud Carolina. Kaj ĉi tiun havas karakteron Scooby-Doo, hundo de Usono televidila serio. Sed ĉi tiujn alia flango de la kartoj estas iomete interesaj, ĉar havas la karakterojn de la serio. La hundo estas en kosma ŝipo. Ĉi tio estas formita kiel insekto. Do en la ludo ĉiuj bezonas malsamajn kartojn, ĉar ĉiu havas sian kartaron, sed ĉiu ankaŭ ludas siajn kartojn samtempe. Por nombri poentojn, ĉe la fino oni uzas la kartojn kiuj estis metita sur la tablo. Do oni devas nombri ilin, kiom da kartoj ĉiu homo metis en la ludtablo. La lastaj du estas miaj plej ŝatataj. Ĉi tiu estas Pepsi. Estas por drinko. La drinko kun la bobeloj estas dolĉa kaj ĝi dikigos vin se vi drinkas tro multe da ĝi. La lastan kartaron kiun mi volas montri al vi estas, mi pensas ke eble estas via plej ŝatata, havas strigon sur ĝi. Do tio estas mia aro de kartarojn. Estas mia kartararo. Evidente, hodiaŭ estas Tide Friday, kaj morgaŭ estos kravato sabato. Do mi volas vidi viajn kravatojn, montri al mi, aŭ en YouTube, se vi kreas filmetojn, aŭ en Twittero, aŭ Instagramo. Mi volas vidi viajn kravatojn. Se vi ŝatis la filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, kaj komentu suben
se vi havas kartarojn en via hejmo, ĉu vi uzas ilin, ĉu vi ludas kartoludojn? Mi volas scii pri pli da kartludojn. Mi amas kartludojn. Vi devus aboni al la kanalon. Ĉiukaze, dankon por spekti. Ĝis!